Le vide est l'étape indispensable pour devenir un rayon de soleil. Vous êtes la pierre, je suis un nuage. Je n'ai pas le temps pour la poésie comme tu l'entends. Je veux juste dire ce qui est exactement là, maintenant. Une semaine, un choix, la rue ou la mort. Je décidai ce jour-là de m'isoler dans l'oubli de tout ce qui m'entourait. La réalité est brutale. Je paye toujours, demain aussi, ma faiblesse. Je reste condamnée, prisonnière, coupable d'avoir baissé les bras. Monde, je ne te hais pas, mais je reste où je peux. Marcher, marcher, marcher jusqu'à l'épuisement, ne pas s'arrêter, avancer jusqu'au lendemain, toujours la peur au ventre. Une ombre sur le mur me dit que ma maison la nuit est toujours plus loin, au bord de la mer peut-être. Il faisait toujours froid et sombre dans ce hangar de Gruber. La violence, le mensonge, le vol étaient notre quotidien. Le silence est assassin. Que meure le temps, que disparaisse demain, que toutes ces images préoccupantes s'éloignent et qu'enfin l'errance devienne supportable. Un paquet de tabac, une bouteille de vin pour combler ce trou noir qui m'habite. Je suis un homme ne sachant plus l'amour. Soudain, tombé du sommet d'une errance effrayante dans l'obscurité d'un puits. Je me meurs lentement, en dehors du temps, un monde de solitude où le soleil est grisaille et le temps si lent. Je ne suis plus vivante ni disponible, je ne peux plus donner ni recevoir, et dans cette nuit noire, seul demeure le désir de disparaître. Cette vie est comme une longue marche par des nuits sans lune. La lumière n'est plus qu'un naïf souvenir, sans place pour l'amertume. Les rêves sont morts, j'appelle en vain l'espoir. Ne reste que des espérances. Le poids que je traîne est plus lourd que ma besace, mais je me force à sourire, car le monde qui a peur est un monde qui me traque. Et moi, j'ai peur de vos peurs. Ma pauvreté vous fait peur et vous dérange, car on vous ment, car vous ignorez ma réalité. Nous restons étrangers à l'autre. SDF, CEP, clochards, handicapés, nomades, et quoi encore? C'est ainsi que le monde nomme l'autre, l'étrangère. Trahis, humiliés, leur mépris était aux aguets. Au moment où la fragilité apparaissait, ils aiguisaient leur cruauté perverse pour casser du SDF. Ma souffrance, mes douleurs,
Mes faiblesses avouées sonnent à vos oreilles comme autant de critiques. Que m'importent vos ressentis, aussi inutiles que vos vies. Vous n'êtes rien, et moi, je suis celle qui porte le glaive. Je dompterai le ciel et ses nuages menaçants. Les arcs de la foudre ne freineront pas ma colère. Son fleuve se répandra et son torrent de boue balayera sans remords toutes vos traces mensongères. Moi, la rage de vivre. Toi, la fuite ailleurs. L'horizon est clos. Le reproche constant d'être ce que nous sommes. À chaque jour naissant, la sentence tombe. Le pourrissement obligatoire. Être abandonné dans la rue, sur la place publique, partout des gens, des regards éreintants qui vous imaginent en pensées assassines. Et le vent fou de la cathédrale, et la nuit qui tombe, et nous qui ne sommes plus que des ombres vraiment silencieuses. La parole n'a plus de sens. Et la trahison des hommes devient un éternel hiver. L'amour est un trésor, le refus de l'égoïsme, de son absurdité, un renoncement à la peur et à la médiocrité. Les douleurs disparues n'entraînent pas le soulagement. Trop de peur du vivant reste tapie dans les ombres. Le dilettante miroir ne reflète plus aucun contraste. Seule subsiste une masse de dits formes grisâtres. Je ne peux fixer mon regard parti je ne sais où. Et dans ma tête le bruit, hurlement s'empare du vide. Rien ne résiste à la volonté qui s'éteint. J'écoute les marchands d'utopie, les voleurs de paroles, distillés de creux discours qui n'ont d'autre but que de vous faire croire que vos vies sont belles ou pourront le devenir un jour prochain. Vos vies, esclaves de l'immobilisme, du mépris et de l'indifférence, vous n'êtes qu'un troupeau qui se calque avec maladresse à un modèle imposé, inaccessible, ne pouvant contenir vos faiblesses, nourries de paradis sombres. Ma colère est tombée maintenant, mais personne ne peut empêcher l'envol de l'écrit, ni son jaillissement turbulent.